Swastiastu, Bos. Yé, Dé Mola, tumbén, Dé? Nggih. Nah, perlu engkén ya, tumbén? Tiang to the point kéné, Bos, nah. Nah, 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 nah. Engkén, engkén. Engkén, Dé. Kéné, Bos. Tiang kan ba 1 bulan ma-PHK, Bos. Ukoh tiang nyilih anggon tiang makan, Bos. Tiang ada ja sepéda motor, Bos. Ento ja pejang dini, Bos. Anggon gegadén. Pokokné kénkén carané bantu tiang, Bos. Pang nyidang tiang makan ja panak somah tiangé, Bos. Mai jeg langsung nyekak nyeter, Dé Mola. Eh, kan kal maan bantuan di banjar to. To antosang, Dé, sabar, pasti kal maan. Kénkénang tiang sabar, Bos. Tiang kal makan bén mani tiang sing ada, Bos. Yén cagrang di banjar, tiang di désa nak menék anak rantau tiang, Bos. Kondén prioritas tiang maan bantuan, Bos. Tapi yén urunan di banjar kéto, urunan pembangunan, tiang anak rantau pasti lebihan dén kena, Bos. Situasi seperti ini, nu masih tiang terduga orang kaya, Bos. Nih. Engkén, Dé, carané bantu jani nah. Raga pas kosong gati masih jani, Dé. Eh, raga ngelah timpal. Ia demen berbagi, Dé. Coba kal kemu idiang sumbangan. Eh, cai kenal asané ja ia, Dé. Maan raga ajak melali mulihné ia. Ané cén to, Bos. Ada fotoné, Bos. Nih, nih, nih. Ini fotoné. Terus né muani harus bangunang jak tanah. Ya nak tai paping, kénkénang. Masa konyang kepet panak anaké? Ini, ada nak dagang paping nih. Di Kangkang Karangasem, dangin Rurung. Luung to, Dé. Interblok paping anané. Ah, tawang to ja. Oh, Beli Puja deh, Bos. Tiang sing kenal, Bos, sing juari, Bos. Sing, to samping nih, ané baju putih to. Tapi joh gati nih. Ibi deh raga lewat WA ngorder. Neket di nada cai. Masa? Oh, ané baju putih nih, Bos. Oh, engkén carané? Follow deh Instagramné, interblok_paping. Cek neket. Oh, cicing. Adi ke paping satu aja nih. Tawang asané nih, Bos. Tapi masa polos nih, Bos. Di vidéoné ada raga nepuk vidéoné. Cek galak-galak deh bapak ini, Bos. Bajuné néné gén, Bos. Yén sing selem putih kéto gén. Patuh-patuh pin mérék bajuné. Misi interblok-interblok kéto, Bos. Dija ci nepuk? Maan tiang nepuk di YouTube, Bos. Silih ja HP-né nah, aliang aja. Nih, nih, Bos. Becek galak-galak gati lemané nih, Bos. Pusing juari bu yang kemu, Bos. Apalagi dia bantuan kemu. Wih, tuh ada tuh. Tuh baju selem tuh kan. Becek galak deh tuh. Nih, nih pas baju putih nih. Wih, somahné deh ketang. Pusing juari bu yang, Bos. Wih, dia bantuan yang kemu. Tenang, Dé, da jejeh. Kaka kal kemu ngidiang. Cai duduk manis dén jumah. Yang penting dia percaya jak kaka. Nah, tiang percaya, Bos. Tiang suba tulungin deh, tiang bersyukur gati, Bos. Makasih, Bos, nah. Makasih gati. Nah, nah, entos gén. Lamun mai info kan kaka ngebel. Suksma. Nah. Tiang pamit, Bos, nah, ya. Ayo, ayo. Swastiastu. Yé, Bos tiangé. Pak Dé. Mriki, Li. Mriki, mriki. Sibuk, Pak Dé. Nah, ada apa tuh, Bli? Sapuniki, Pak Dé. Niki wénten. Nah, kénten yan keadaanné, Pak Dé. Tiang mohon bantu jebos nika nyaman tiangé, Pak Dé. Mi, ampura uli nggih. Usaha tiang sedang drop gati masih mangkin, Li. Sira men mangkin numbas paping. Kadi rasa anaké numbas beras kéweh. Apalagi numbas paping. Makané penjualan tiangé jeg turun drastis mangkin, Li. Oh, kénten, Pak Dé. Nggih, tiang nunas punapi ja ban Pak Dé niki. Tiang nunas urip sareng Pak Dé. Punapi ja nyaman titiang niki pang nyidang makan, Pak Dé. Oh, nggih, Beli. Nggih, nggih, pasti akan tiang bantu niki. Nggih. Niki Kang Yang, ten ja liu nggih. Niki ten masker nggih, tiang titip nggih. Niki ten anggén numbas sembako napi nggih. Kang Yang, sematra demen. Oh, nggih, Pak Gedé. Tiang mewakili nyaman titiangé ngaturang suksma banget, Pak Dé. Dumugi Pak Dé setata sehat, dibukakan pintu rejeki. Niki duéné tunas titiang. Titiang lungsur pamit, Pak Dé, nggih. Oh, nggih. Halo. Dé. Dija né? Mai jemak sumbangané. Bé maan né. Gas. Eh, ngalih. Swastiastu, Bos. Woi, jeg énggal sajan amun cai ningeh sumbangan. Eh, Dé. Né, masker koné, pang panak somah cainé. Né ada koné asa matra, anggon cai meli sembako. Oh, kéto nya. Sing rugi cai ngelah bos cara kaka kéné. Biar kaka sing sugih harta, sugih timpal kaka liu ngelah, kéngkén cai. Pokokné cai da sajan tungkas jak munyin kaka, jeg melah bé idup cainé. Main-main cai. Oké, siap, Bos. Pokokné Bos inspirasi tiangé, Bos. Nah, kéto foto né aluna. Pang ada bukti raga bahwa raga penyerahan bantuan ini. Ya. Satu. Masker, masker, ya. Amplopnya dengan. Nah, satu, dua. Satu, dua. Nah. Ya, nah. Makasih banyak, Bos. Saya kal pamit, kal langsung beli sembako, Bos. Kaupload gaé nasné jani di Facebook. Apa dik captionné nah? Oh, indahnya berbagi di musim pandemi. Tawanga Hasan né. Sing pocol lagi dadi bos baya. Sing pait, sing sugih. Lan pada-pada ngaji.